Si eres un creador de contenido, seguramente te has dado cuenta que crear videos no es algo tan sencillo. Requiere de una visión de lo que quieres transmitir en el producto final. También debes saber que como creador de contenido hay ciertos recursos o herramientas que tenemos a nuestra disposición, como... Oye, ¿y usted quién es? No, por favor, no. Como por ejemplo, los efectos de sonido. Como todos sabemos, los efectos de sonido son los que pueden transformar una escena de algo completamente aburrido a algo mucho más emocionante, impactante. Y hoy vamos a ver cómo incluir efectos de sonido dentro de tus videos. Y recuerda que aquí en nuestro Pizza Ideas nos encargamos de presentarte la tecnología que te ayuda a solucionar tus problemas del día a día y las herramientas que te ayudan a crecer en YouTube. Para comenzar a ver el tema de dónde conseguir los efectos de sonido, vamos al navegador y nos dirigimos a la siguiente página. Yo la tengo en este caso entre mis favoritos y es Freesound. freesound.org. Yo igual les voy a dejar la página en la descripción del video. Totalmente gratis. Aquí pueden ustedes descargar todos los efectos de audio que deseen. Lo único que necesitan es registrarse. Así que primero vamos a ver cómo se hace el registro. Ya aquí lo que tienes es que poner un usuario, un correo, la confirmación y un password. Haces el captcha y ya estás dentro. No te cuesta absolutamente nada. Recuerden, obviamente esta página está en inglés. Recuerden que si tienen problemas con el inglés, pueden utilizar Google Translator. Copias la dirección que está aquí arriba, vas a Google Translator, la pegas, le dices que esta es una página que va de inglés y la quieres en español y le das clic en este cuadradito que está aquí. Y en ese momento Google Translator te traduce la página. ¿Ok? En mi caso yo voy a usar la versión en inglés porque es la que siempre uso. Entonces te registras, luego ingresas con el botón de login, pones tus datos e ingresas. En este caso, yo lo primero que quiero es un botón de suspenso. Entonces lo puedo buscar. Puedo buscarlo en español, por ejemplo. Y salen varios sonidos. De los sonidos yo escucho y luego escojo con cuál deseo trabajar. Entonces, por ejemplo, este sonido de aquí, lo escucho antes de descargarlo. Este sonido es muy bajo. Necesito un sonido un poquito más llamativo. A ver. Ok, pero este no es lo que estoy buscando. Ok, si no está en español, podemos buscarlo en inglés. No. Este es uno, me parece interesante. Entonces lo abro en otra página para luego descargarlo. Yo personalmente busco 2 o 3 sonidos y de ahí escojo realmente cuál voy a utilizar. Este podría ser. Ok, vámonos con estos dos para no hacer el video muy largo. Volvamos a oír este. Ya, este es uno.
adelantar. Me interesa esta parte de aquí. Voy a usar esto. Así que lo pongo a descargar. Listo. La siguiente cosa que necesito para crear la escena que quería hacer es un disparo. Si no sé cómo buscar disparo en inglés, pero primero puedo ponerlo en español. Este me gusta. Vamos a oírlo de nuevo. Entonces, descargamos este. Sobre los archivos, lo que tenemos que saber es que estos archivos se bajan en formatos que son fáciles de poder procesar dentro de la elaboración del video. Abro el Finder y aquí está. Tengo el uno, tengo el otro. Yo normalmente lo que hago con los archivos de audio es que si considero que van a ser útiles para otro video, los grabo en un pendrive. Entonces yo tengo ya un pendrive en el cual tengo una librería de cosas de YouTube. Entonces lo primero que hago es que este de aquí, yo le cambio el nombre para poder recordar realmente de qué se trata el sonido. Ya tengo abierto Final Cut Pro, ya tengo listo el timeline, la línea de tiempo para poder comenzar a editar. Entonces lo primero que hago es paso el video al cual le voy a poner los efectos de sonido y comienzo la edición. También debes saber que como creador de contenido hay ciertos recursos o herramientas que tenemos a nuestra disposición, como... Oye, ¿y usted quién es? No, por favor, no. Ok, no me voy a ganar el Oscar. Pero estuvo bien. Entonces, vamos a hacer dos cosas. Primero, vamos a ver desde cuándo comienza la escena. Supuestamente la escena debe comenzar por algún tipo de ruido o algo, así que voy poco a poco. Y es aquí. Un poco antes, aquí. Entonces, lo que hago es cortar esta parte porque tengo una idea de hacer algo. Lo corto y lo primero, para ir adelantando, vamos con el primer efecto de sonido, el de suspenso. Ok, lo arrastro y lo coloco debajo. Ahora, este efecto de sonido yo no lo quiero usar completo, quiero usar una parte nomás. Así que voy primero a cortar la parte que es la que quiero usar. Comenzamos aquí y... esta es la parte que es repetitiva. Ok, partamos esto. Probablemente hasta aquí. Esta parte no es la que quiero usar. Esta parte y traemos todo el resto del efecto de sonido por acá. Como todo esto es repetitivo, vamos a cortarlo aquí hasta ver realmente cómo queda. Listo. Ok, entonces, más o menos veamos. Me parece que está bien, pero quiero que esto avance un poquito antes. A ver, desde ahí. 3 sonidos. Vamos viendo el efecto de sonido junto con la escena. Está muy largo el efecto de sonido. Quiero que
no se tarde tanto hasta entrar a la parte del sonido de suspenso. Entonces vamos otra vez. Perfecto. Ahora, otra cosa más. Algo que quería yo hacer es, quiero ponerle un efecto a esta escena. Vamos a la parte de efectos dentro de Final Cut Pro. Y quiero hacer un cambio de color para que se vea más dramático. Probemos. Entonces, ponemos este efecto y vamos a ver toda la escena sin poner todavía el resto de los efectos. Hay ciertos recursos o herramientas que tenemos a nuestra disposición, como... Oye, ¿usted quién es? No, por favor, no. Perfecto. Ya, esta escena va a terminar aquí. Para terminar esta parte de aquí necesito ingresar el otro efecto de sonido, que es el de los disparos. Así que lo arrastro y lo pongo debajo. Y tengo que ver en qué parte voy a poner los disparos. Según yo van a ser más o menos 3 disparos. Entonces, antes de escucharlo, para hacerlo más rápido, voy viendo que dice no. Aquí. Veamos. Por aquí puede ser. Entonces, aquí va el primer disparo. Ponemos control C y copiamos un segundo disparo que podría venir aquí. Y quisiera 3 disparos, así que quiero que un disparo venga acá. Vamos a ver qué tal queda. Las que tenemos a nuestra disposición, como... Oye, ¿usted quién es? No, por favor, no. Wow. Genial. Y bueno, básicamente esa es la forma de que editamos una escena, le agregamos efectos de sonido y de ser una actuación no tan buena terminó siendo casi un thriller de suspenso. Recuerden que pueden utilizar los efectos de sonido y transformar sus videos, darles vida y hacer lo que su imaginación desee. Cuéntenme en los comentarios qué tal les pareció el video, qué opinan sobre los efectos sonidos y si los han utilizado o los piensan utilizar. No se olviden de darle like a este video, compartirlo con sus amigos y estar pendiente de nuestras siguientes entregas. Ok, eso ha sido todo por ahora. Espero que les haya gustado y nos vemos en un próximo video. ¡Hasta pronto!